بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, АллахӀ хаза сийлахь хилла йолу цӀаршах лаьцна: Ал-Къадир, Ал-Къадир, Ал-Мукътадир аьлла йолу АллахӀ цӀершах лаьцна дуьйцур ду вай. ТӀаккха вай матте церан маьӀна даьккхича, Ал-Къадир ницкъ кхочуш, Ал-Къадир аьлча, исм мубалагӀа олу цунах, кхин а чӀогӀа АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш тӀенисвеш ву иза, Мукътадир аьлча, иза кхин а чӀогӀа массо а хӀумангахь ницкъ кхочуш хилар АллахӀ سبحانه وتعالى. وكان الله على كل شيء قديرا. Баккъалла АллахӀ Дела массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву-кх иза, سبحانه وتعالى. ТӀаккха АллахӀ Дала шена куц делла-кх: أنه قادر على كل شيء أراده لا يعترضه عجز ولا فتور. АллахӀ шена лууш мел долчу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву иза. ТӀаккха цхьа а гӀорасиза хуьлуш вац я АллахӀ سبحانه وتعالى, я гӀелалла а тӀаккха кхочуш яц АллахӀе. Шена лууш дерг АллахӀ Дала деш ду, оцу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву АллахӀ عز وجل. ТӀаккха АллахӀ массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву боху маьӀна ду цуьнан: Ал-Къадир, Ал-Къадир, тӀаккха Ал-Мукътадир бохуш йолчу АллахӀан хаза хилла йолу цӀераш. ТӀаккха Ибн СаӀдис ма-аллара: القدير كامل القدرة، بقدرته أوجد الموجودات، وبقدرته دبرها، وبقدرته سواها وأحكمها، وبقدرته يحيي ويميت. АллахӀ سبحانه وتعالى кхоччуш ницкъ болуш ву иза АллахӀ, цхьа а сакхт доцуш, эшам боцуш, гӀорасиза воцуш ву и АллахӀ, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву-кх иза, سبحانه وتعالى. АллахӀ шен ницкъ хьакхоьллина ю-кх мелла хьакхоьллина йолу хӀуманаш, мелла йолуш йолу хӀуманаш а. ТӀаккха АллахӀ Дала уьш кхиа а йина уьш, АллахӀ Дала дика дӀанисйина, хӀора хӀума а шен-шен меттехь долуш хьа а кхоьллина уьш. АллахӀ шен ницкъца адам хӀаллак, АллахӀ адам кхалха а до, адам ден а до. ويبعث العباد للجزاء، ويجازي المحسن بإحسانه، والمسيء بإساءته. Иштта АллахӀ Дала шен лай, АллахӀ Дала шен лайш гӀиттор бу-кх къематдийнахь, царна бекхам бан, дикачунна диканца бекхам бан, вочунна вочу хӀуманца бекхам бан. الذي إذا أراد شيئا قال له كن فيكون. И АллахӀ ву-кх иза, цо цхьана хӀумане хила аьлча хуьлуш волу. وبقدرته يقلب القلوب ويصرفها على ما يشاء ويريد. АллахӀ шен ницкъ, шен ницкъ кхачарца дегнаш хуьйцуш верг, дегнаш керчош верг ву-кх иза, шен луучу агӀор дегнаш хьовзош, керчош ву-кх иза, سبحانه وتعالى. ТӀаккха: والقدير هو الفاعل لما يشاء على قدر ما تقتضي الحكمة لا زائدا عليه ولا ناقصا عنه. ТӀаккха АллахӀ سبحانه وتعالى массо а хӀума шен лууш долу хӀума деш ву-кх АллахӀ سبحانه وتعالى. ТӀаккха АллахӀ деш долу хӀумангахь хьикмат ду, цхьа а цу хьикматал совдаьккхина, я цу хьикматал эшийна сакхте долуш хӀума дац цигахь. Массо а хӀума АллахӀ سبحانه وتعالى шен нийсонца а, шен хьикматца а деш ду иза. И АллахӀ ву-кх иза, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву-кх и АллахӀ. وكان الله على كل شيء قديرا. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву-кх иза АллахӀ عز وجل. Ткъа АллахӀ и хаза хилла йолу цӀарца вай ийман диллича, вай хьан хила дезаш долчу хӀуманашах ду, вай ян езаш йолчу Ӏамалшах ду صدق التوكل على الله عز وجل. ТӀаккха АллахӀан тӀе болх биллар вай. والتعلق به وحده والثقة في كفايته في قضاء الحوائج وتفريج الكربات. ТӀаккха АллахӀаца хӀоттаделла хила деза вайн дог, цу АллахӀ и кхачаме хиларца тешна хила деза вай, вайн хьашташ кхочушдарехь а, вайга биссина болу баланаш дӀаайбарехь а, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву иза. هو وحده القادر على كل شيء ولا يعجزه شيء في السماوات ولا في الأرض. И АллахӀ ша цхьаъ ву-кх иза, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш берг, ницкъ кхочуш верг ву-кх иза. Цхьанна хӀумано гӀорасизвеш вац-кх АллахӀ, я лаьттанашкахь а, я сигаланашкахь а йолу цхьана хӀумано гӀорасизвеш вац АллахӀ. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву-кх иза. Адам И цунна ницкъ кхачар а, цунна ницкъ иза гӀийла ду, иза дазо тоьхна ду иза. И мел чӀогӀа цунна ницкъ хилчи, мел чӀогӀа цунна ницкъ кхачар хилчи, мел паччахьалла хилчи, иза дазо тоьхна ду цунна, дӀадер долуш ду цунна иза. ТӀаккха цхьана ханна бен дац цунна иза. ТӀаккха АллахӀ иза даим ву, тӀаккха АллахӀ цкъа а шен гӀорасиз иза хир волуш вац иза, цундела АллахӀа аьлла: «وتوكل على الحي الذي لا يموت». Даим дийна волуш волчу АллахӀан тӀе болх била, цкъа а лийр воцуш волу. Цундела Ал-Къадир аьлла АллахӀ субхьанаху ва таӀала, массо а хӀуманна тӀехь и ницкъ кхочуш вуйла хиъча, вай цу АллахӀан тӀе болх била беза, массо а вайна кхочуш долу зенашкахь, вай кхочуш болу баланашкахь, муьлхха вай хьашташкахь АллахӀан тӀе болх буьллуш хила дезаш ду вай. Иштта бусулба стаг АллахӀ къинхетамах дог тешна хила везаш ву иза. ТӀаккха АллахӀ ницкъ кхочуш хилар дог тешна хила везаш ву иза. Керста нах уьш мел чӀогӀа хиларх а, церан герз мел даккхий хиларх а, церан адамаш мел дукха хиларх а, АллахӀ Делан ницкъ хьалхахь цхьа а хӀумма а дац уьш. ТӀаккха уьш хӀаллакбан ницкъ кхочуш верг АллахӀ ву субхьанаху ва таӀала. Цундела бусулба стаг царна дуьхьал лаьттачу хенахь, хӀара бусулба дин даржош шен маттаца а, шен дегӀаца а, шен саца а, шен даьхница а лаьттачу хенахь цо дог ма дуьллийла, АллахӀ гӀо доцуш тесна битина, АллахӀ толам лур бац, тӀаккха бусулба нах эшна аьлла, дог ма дуьллийла цо, баккъалла а ницкъ кхочуш волу Ал-Къадир АллахӀ ву вайца субхьанаху ва таӀала. Делахь цхьана ханна бусулба нах сийсаза хилар а, цхьана ханна уьш эшна хилар а, иза бусулба нах шайн куьйга динарг ду цаьрга кхаьчнарг, цара шайн куьйга дина долу зе бахьана долуш кхаьчна цаьрга сийсазалла. Уьш ницкъ кхочуш волчу АллахӀе уьш бирзинчул тӀаьхьа АллахӀ хуьйцур долуш ду тӀаккха бусулба нехан хьал. Иштта бусулба стаг АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀарца ийман диллинчул тӀаьхьа, цо ян езаш йолчу Ӏамалх дукха нахана зулам дарх генавала веза иза. Нахана зулам дан ца деза церан цӀий Ӏийнадарца, я церан даьхни хьадахарца, я церан сий тӀекхийдарца. ТӀаккха Ӏелим наха ма-аллара: «وإذا دعتك قدرتك إلى ظلم العبد فتذكر قدرة الله عليك». Нагахь санна хьайн ницкъах хьо Ӏехавелла, хьайн ницкъах хьо тамаш бина, нахана, лайна, цхьа кхечу адамана хьо зулам дан цо вигахь, хаалахь, хьан ницкъал чӀогӀа ницкъ болуш АллахӀ вуйла. Дагадаийталахь хьайна, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш нуьцкъала да АллахӀ вуй, субхьанаху ва таӀала. Цундела адам хьайл гӀийла хетта. ТӀаккха хьо онда вар, я хьан гондахь адам дар, я хьан хан тӀе оьллина тапча яр, я хьан даьхни дар аьлла, хьо кхечунна зулам дан волавелча, хьайгахь долуш долу цхьа жимма болуш болу ницкъ, и хьайна цхьа хӀума а хетта, хьо кхечунна зулам дан волавелча, فتذكر, дагадаийталахь, قدرة الله عليك, АллахӀ хьуна тӀехь ницкъ кхочуш хилар дагадаийталахь. ТӀаккха АллахӀах ваьлла хьо цхьанна метте гӀур воций дагадаийталахь. ТӀаккха нахана зулам дарх а, нахана зе дарх а юхакхетар ву хьо. ТӀаккха иштта бусулба стаг даима а АллахӀан муьтӀахь хир ву иза. Цо шена белла болу и ницкъ, Ал-Къадир волуш волу, ницкъ кхочуш волчу АллахӀа шена и белла болу ницкъ, и кӀеззиг болу АллахӀа шена и белла болу ницкъ, АллахӀан муьтӀахь хилар агӀор дӀахьовзор бу цо и ницкъ. Бусулба нахана пайден, бусулба динна пайден хьовзош хир ву бусулба стаг. Иштта бусулба стаг хила везаш вац шен ницкъах тамаш беш, шен ницкъах Ӏехалуш хила везаш вац иза. ХӀунда аьлча массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг, массо а хӀуманна а дола деш верг иза АллахӀ ву, субхьанаху ва таӀала. Цундела вай ма-аллара, хьайн ницкъах хьо Ӏехавелла, хьайн ницкъах хьо тамаш бина, хьо кхечунна зулам дан волавелча, дагадаийтахь хьайна, хьуна тӀехь ницкъ кхочуш верг АллахӀ вуй, субхьанаху ва таӀала. Иштта массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш вуй АллахӀ, Ӏазза ва Жалла. ТӀаккха АллахӀа и шен хаза хилла йолу цӀе ялийна шен кхечу цӀарца. فإن الله كان عفوا قديرا. Баккъалла АллахӀ геч деш а, тӀаккха чӀогӀа ницкъ кхочуш, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ма ву иза аьлла. ТӀаккха адам, субхьаналлахӀ, тахана адам, цунна цхьа зе дича цхьамма, и цунна къинтӀера валар дукха хьолехь муха хуьлу, цунна и шен зе динчунна дӀадека ницкъ ца кхаьччи, къинтӀера волу иза. И къинтӀера валар иза гӀорасиз ду иза. Стаг шен ницкъ ца кхачар бахьана долуш ваьлла иза. Амма наггахь бен ца хуьлу шен ницкъ кхочуш къинтӀера валар, шен ницкъ кхочуш адаман гечдар, иза наггахь бен ца хуьлу адамашна юкъахь. Амма АллахӀ субхьанаху ва таӀала массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву иза, шена дуьхьал мел ваьлларг хӀаллаквеш, тоьхна дӀаваккха ницкъ кхочуш ву иза АллахӀ бӀаьрга нахара тухучу заманчохь. Амма хӀетте а АллахӀ шега и тевзинчул тӀаьхьа, оццул цунна шен мел долу дахарехь, бӀешарехь АллахӀна Ӏеса а хилла. Цул тӀаьхьа АллахӀе и вирзинчул тӀаьхьа, ша динчух дохко а ваьлла АллахӀе вирзича, гечдеш ву-кх и АллахӀ субхьанаху ва таӀала, шен и лай хӀаллакван ницкъ кхоччушехь. И ду-кх и баккъалла АллахӀ хаза хилла йолу, сийлахь йолу цӀерашца вай ийман диллича, и АллахӀ вовза ма-веззара вовза-кх вайна тӀаккха. Цу АллахӀан цӀерашна вай ойла йича, вовза ма-веззара вовза-кх вайна, вай кхоьллина кхобуш волу АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Цундела АллахӀера бен хуьлуш дац-кх ницкъ кхоччушехь шен лайш хӀаллакбан, уьш шега тевжинчул тӀаьхьа къинтӀера валар, царна гечдар АллахӀера хуьлуш ду-кх иза, субхьанаху ва таӀала. Иштта АллахӀан хаза хилла йолу, сийлахь йолу цӀераш ю Ал-Джаббар аьлла йолу цӀе. ТӀаккха Ал-Джаббар цуьнан цӀе, цуьнан маьӀна хӀун ду? Шен лайш шена муьтӀахь бинарг бохург ду-кх иза. Лайш муьтӀахь беш верг ву-кх и АллахӀ субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха и маьӀна а ду цуьнан, кхин маьӀна а даьккхина цуьнан: المصلح أمور خلقه، المصرف فيهم فيما فيه صلاحهم. И АллахӀ ву иза церан белхаш дика деш волуш волу, церан белхаш тадеш волу. ТӀаккха царна юкъахь Ӏуналла деш волу, царна пайда бахьар долу хӀуманца. И маьӀна а ду Джаббар бохучун. Иштта Ал-Джаббар бохучун маьӀна даьккхина: الذي يجبر الكثير ويغني الفقير. Шега бала кхаьччунна гӀо деш, тӀаккха къеллахь верг, иза вехаш веш верг ву иза аьлла, маьӀна а даьккхина цунна. Джаббар бохуш йолу АллахӀан хаза хилла йолу цӀе. Цундела цу хьокъехь Джаббар аьлчи, масийтта маьӀна долу цунна. Ал-Джаббар аьлча, العالي على خلقه аьлла маьӀна а долу цунна. Шен халкъана тӀехь лекха верг ву иза, царал лакхахь верг ву иза. Ал-Джаббар аьлча, هو المصلح للأمور من جبر الكسر إذا أصلحه وجبر الفقير إذا أعانه. Иштта цу шен лайши, ша кхоьллина долчу халкъан церан хьал тадеш верг ву иза, цаьрга бала кхаьчча, и бала цаьрга кхаьчча болу бала, тӀаккха дӀабоккхуш, тӀаккха къен стаг, иза вехаш веш, цунна даьхни даларца цомгуш верг, иза цунна дарба даларца, и дерриге а деш верг, и церан хӀума тадеш верг аьлла маьӀна а долу цу Джаббар бохучун. Иштта Ал-Джаббар аьлчи, هو القاهر خلقه على ما يريد من أمر أو نهي. Иза ву-кх иза шен халкъ шена муьтӀахь деш верг, ша де аьлла долчу хӀумангахь а, ша ма де аьлла долчу хӀумангахь а, шена шен халкъ муьтӀахь деш верг ву-кх иза АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Иза АллахӀан хаза хилла йолу цӀераш ю, тӀаккха АллахӀ ницкъ кхочуш ву массо а хӀуманна тӀехь аьлла, ницкъ болуш ву аьлла маьӀна а долу цунна. Цундела бусулба стага эцу АллахӀан хаза хилла йолу цӀарца ийман диллича Джаббар, цунна хьан хила дезаш долу, цо лело дезаш долчу хӀуманах, вай хӀинца АллахӀ Ал-Къадир, Ал-Мукътадир, тӀаккха Ал-Къадир аьлла цӀераш цигахь дийцинарг, иштта и хӀуманаш ду цу стагехь хьан хила дезаш: АллахӀана тӀе болх биллар, цу АллахӀах кхерар, АллахӀ везар, иштта АллахӀана хьалха ваьхьа хилар ду иза. ТӀаккха куралла йоцуш, тӀаккха нахала лакхавийла гӀертар доцуш, тӀаккха и хила дезаш ду цу стагехь. Иштта йоццу АллахӀан хаза хилла йолу цӀерший маьӀна дара вай доцца дина. ТӀаккха эс тӀехь тахана кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.